le uma ua tono uma tato tolvo su mai whengai whatua manu e karesia mese tupulang tolvo ia ia janga ngol toina mana whenga luenga ala tato le whatari umi le wha ala tato amataloa o sina 5 minute ona tato amataloa lea mal wha Alawatu manu tatu tula ifatasi usumai afio maya Yesue
Ai le ai se whaola na o au lava. O au o le li, o loo tau o li pa ia. O le na whaia Israel. O loo tau tu. Se o tātou te talo. Le atualo mātou ta mā sili e se. Toi poto mai lau kulenga i le nei tula afi o lo waso pa ia. Se i wha au ngā anuenga, mōli mau, a lau whanau whātua. E ala i le nei tāpua inga. O mātou tangisia, lo lava nganga pa ia lo mātou tua. Se e whio mai e pāpatiso ina o mātou tangata whātau wa. Ina ia mawhaia e ona mātou whaia le nei tāpua inga, i le moni ma le wha mau. Ma wha i wai mea uma i le wha sili ino lo lava vini. Yesu Keriso, o mātou mua i wala au atua i nei. Amen. O lea tātou whaau i a tātou tānu sanga. Tātou wifo matatalo i lea tuku. Lea tua tau tasi pa i ae. Lea tua le tamā le alo ma le ngang pa i. O lau whio lava o lea tua matai sau o le fōfuanga. A wana e fōfuina le langi ma le lalo langi. Na e whaia i le tangata ma avea ma pale ali i o au ngā luenga mamana. E whai ma tau sumea o lau fōfuanga. I ola ma soifua i le nei lalo langi. E vivi ma tāpuai ma vivi i lau whio i aso uma i le ango. O le mafuanga le alo mātou atua. O whātasi mai ai lau kulenga. Te o mātou ka pena ina vi ingo o lau whio. Whāwaulo mātou mori mau e ala i tāleni. O mātou patipatia, ma vi ia lau whio i lau whamaoni ma lau wanga ni lei tau simani. Tala manui ai lau au whai ngā ruenga. Mai lava i lau auna toi ina ma le tina o le kulenga. O auna whai whi au ma whare tua. Ai mai siau e ka le sia tai tasi. Manofo a Autalavou. O ta māma tina a mātutua. Se o lava i whanau. Whamalo kule. Whamalo le atua i lo wanga le lei. E ui ai tala le oti. E soua ina ai o mātu wolo. E uwhiti ai o lau kulenga i le au pongsa. Pei tai le ali e. E langona lava le mawhanawhana o mātou lotu. E langona lava le toa whi maalie. O mawhau manganga o lau whanau whatutua. A ua mātou te tāli tonu. O le nei lava lalo langine e saunia mo i mātou. E le whaia mo le tangata. E nā ona lātou soifua mo mātou wola. Ma tā bena o mātou tangata whātau waa. E alau whio malo malo i whātau. O umana whātau oto Yesu Keriso le ala fua. E ona manu maloa ia i le oti ma le tunga mau. O lo mātou wana lava lea i malo. Vi ia i lau tau singa alofa. Le tamawa inga whaso mai so se ala. O anga waa ma tā leni. Ma so se tō whinga ue to tofi mātou te ngānu ue. Mātou vi ia lava lau whio. No le nei foi vai tau a oa. Ina ua lama whae usu e ngā whanau. Whaau pea a onga nisi ro mātou atua. Tala manuia lau kulenga. I lo alofa ma lo wanga le lei. Whaaftai tele le ali e. Wawa noa le lei e te saunia mo lo mātou o. Tā bena pea ma fuanga mo le tangata. E whaatau nuu lava i le file muu o lau whio. Whaaftai tele le ali e. Sautua lasi ma le mātango whio ro whaali mai o mātou tangata. Ai, mai se lava o lau kulenga.
Sa mātou vala i le tele waso. Ne ua e tā pena lo waso pa ia le ali e. E toi mafuta ma o mātou o mai whātasi ai. E o mātou whamanatuina le ali e. Le whanau mai o lo lava alo pele le suke viso. Lo mātou ali ma lo mātou whaola. O le tala le lei, o le tala o le fia ma le oli oli. E peo na whamanatuina e lau whanau whātua i le lalo langa. Pāwhai tele o no lau tūs pa ia. Ao mai mo i mātou. Ai mai se o le nganga pa ia tū musu. Ina i o mātou whaia whaai unga te tau. O mātou ola ina lo lava whinanga. Tumutunga o mātou nganga whāwhai le alie. O le taulanga ne e saungia e ala ia Yesu ke viso. Tu mau i lau whio le viringa le whamanuuma le whanetanga. Ne i se i o i le whapapau. Mātou te talo le alie. O na o lau whio lava e malia i o mātou loto i mea le leiku. Se e whamanuia i lau kulenga. Whamanuia i lau auna to ina mani tinao le kulenga. Au whai ngā ruenga te tofi i whai whe au ma whalitua. O auna no fo a inga i a wao. Ai maise o awhionga i ti a kono ta māma tina mātutua o lau kulenga. O uru ngā li tau le lea. Se o lava i whanau. Mātou te talo lea li e. Te e whamanuia i a te mātou. Langona lava le leo le whanau noalo mātou atua. I a inga ono lau wala au pa ia. Nisi o lau kulenga lea li e. O e whamana wa ina ngā ruenga. Ai maku atu i a awa lofa o eno mātou atua. A lofa ma wha whana i a inga whanau noa e meisi o whanau. Ma o bene tō whimalia i o lātou loto. I o lātou langona le tāua. O le pai mai o nā o fio i a te mātou ai mese lawa i tu aso le whai ngofu. Mātou te talo se e whamanuia le nei whamoe moe tū kulanga tāna bau. Te le whawhita au le tutupu i lo mātou gola. O te le lise le pape e suinga o le olanga. Wa a fia ai nisi o tū kulanga tāna bau. Talo le alie lo lava nganga se e fisosoani a te lato uma. Me se lato uma na umia lau fisosoani. Wa afia ono o fuala au fasai. Ma le tele o mea whawhia fia o le nei lalo langa. O ua whaangalo ngalo ai lau fio. Ma tau ma mao ai ma lau fio lo mātou atu. Te alofa o mātou te talo. Musu ina i lato ina ia mafuta whatasi mai mafutanga lau e kālesia. Autalavou au foi pese e maisi o le ao ngasa. I o lātou langona le tāua. Au wao i lātou o le lumanai lea o le nuhu. Lumanai o le malo, lumanai o a inga. O le lumanai o lau ngā luenga, male e kānesia o mātou. Se e whamanuia i o mātou a inga i Samoa. Lātou au mawai atu mu e fio le nei lālolanga. Manuia i tama whanau o lau kulenga lo te tono le te whao taua ma mai ngā au uma le malo tele. I la tau o whenai ma o onga le ali e. I a wha manuia la o fio i a te la tau. Manuia i ta māma tina mātutua o lau kulenga. I la tau o ofo le soifua. Tau tua i la o fio i tau sanga maaso e tele. Maua pe i la tau le noto ono sai. E soifua malolo ina mai la o fio. Mātou te talo mo le lano langi pua ngātia. E maisa le nei vai tau o aso fia fia. Mātou te mana tua i lātou. E maisa lama whanau. Mo le mawhai o na sao fia. Ma maua le fia fia ma le oli oli. E wha manatu ina aile soifu mai o lo lavano pelo Yesu ke visu. Ono o sauanga. Ma le kule le alofa taitai o malo. E maisa le petau wa i ai o le lano langi. Mātou te talo le ali e. Wani o mātou se semani o mātou whale tonu. Alofa ma wha ngalo lau pulenga. Ma ngalo i mātou uma i le tino ma le toto lo lavano pelo Yesu ke viso. Lo mātou alii ma lo mātou whao. Mātou ole ma wala au atu ai nei. Amen. Nā tātou pi atu i le atua. I le pese mo saungia.
tuspaia. Tusi firfilia mo tātou le nea fiafi. Tusai mal fasinoana le tusi Autalavou faia le Kerisimasi wao. Mo ele tusi mai whenga inga tuai. Perfecta o Isaia ilo na matau koe whāsipu matonu. Aorona whai upo e se pulu. E whangata mai le sipulu ma lima. Isaia lo na matau koe whāsipu matonu. Aorona whai upo e se pulu. E whangata mai le sipulu ma lima. Tātou te whaitau whātasi mai ai. Te whāpea na au mai lau tuspaia. Whāwhonga maia, ia whionga pa ia alo tātou atu. Ua whetalai mai le liri, o tōua o mori mau. Alau au auna, le nā u whiriwhiria. Na ia o tōu iloa, na ia o tōu kātua mai i a te a. Na ia o tōu ramona, o au lapa o ia. E ai se tua na mau sia e mo mua i a te a. E ai ko se tasi e muri muri i a te a. Wau lapa o lea lea. Ai le ai se paola na lapa. Wau lapa, o whaari atu. O whaoleina, o whaio atu. Sa le ai fōi atu o tō te kuese. O tō fōi o a mōi māu. O au lapa o lea tua. O wheta mai mai ai le li. Au le ai lapa ni asu. Au lapa o ia. E ai fōi se na te tāre inga mai o rima. O te whaia. Au ai se na te tāre a maina. O loka pēra e te mai mai ai le li. O le na mata wina o tō. O le paia o Israel. O na o tō o wāwina isi whae noia. Māua le nei fōso wāma. O i nā tō malapa. A tō mapana taia. O lo para lama i nā tō wā. O au le lepi. O lo tō lepi paia. O le na whaia Israel. O lo tō tuku. Pamanuia tele mai le atua. E alai nā tātou whaitau ma whālongo longo i anā whionga pa ia. E tū mau atu i a te iaro na lava mihinga. Nei se i o i le whāpapau lapa. Amen. O le launga i le swafa mamatu o le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le ngāngsa. Amen. Maua se upo e taitai nai tātou, me se le tātou pulenga i le nei tūlāwhia. Ma le tusi le sa whaitawina mai le whenga inga tuai. I saieno nam tā upo e whāsipu maltonu. Ai ua whirwhilia le whai upo e sifunu maltasi e tusa ai mal whāsinoala le tusi Autalavou faia le Kerisimasi wao. O te toi whaitawina e whapea. Wau lapa o le li. Ai le ai se e whaola ua na o lapa. Wau lapa o le li. Ai le ai se e whaola ua na o lapa. O le manatu au tū au mai e tusi Autalavou fai. O le atua, o le whaola e tōtasi. O le atua, o le whaola e tōtasi. E le tau mate le tele o whawhita uli ma whaingatā. O tātou whisanga i pēa i lo tau soifua ma siau nei o la vai. A o tātou iaile nei laro lana. E tofu lava le tangata ma ona whawhita uli. O lo tau ili pēa ma ia i aso uma. Ai mase lava le tabilinga ma suinga o iai nei le laro lana. O to tonu ia inga i le bao mātua ma whanau. O whainga uo, o whale whainga aruenga. O whaala potopotonga e o lava i ngā aruenga a lea tu. Ai mai se lava pe aluluti ti ngā o le ola. O na langona leo le oi o tangata. I le fia mau o se mapusanga. Langona le siu leo e fia mau se la beai. Fia mau se to fi le mu i le loto o pangatia.
A le mapu ea le tangata ua langona le vai langona le musua. E o i lava ina fisilingia. Le au wai o le atu. O langona fa ia sai le nuku le atua i le vaitaimi o Isaia. Le nuku sa whea ngai ma whainga tā ma pōpua ngā. Le nuku o Israelu ua pule ao i le malo Babeloni. Ua tau mia o lātou langona. Le ai se sao la tonga. Na ona whaalonga lava i le whaatonunga ma upu o tangata Babelonia. Pai mai o whanua ma ele o lona whaasino mama, tā lofa. Pai mai o whaumatia ma solo ia uma i Babelonia. O mafutanga whaale a inga ua sātia. Au wāua bea whamalosi le toa tele e whai ma tangata o tau. O tā ape ai a inga. Ina ua ave sea ta māma whanau mai to tonu ai. Tu ua ina o tina. Le ai lava se loto e whaia. O nao le tangi lava ma ono. O ono al sai. A le malu tā pua i sa Yerusalema. Le ai tau lai ai ma whapea upu o tātou. E susu e ale whamalama ma ba ai ai. O le mitanga ma le i oi mata le Israelu. Talo fai. Fai mai mo whaaleanga ina e Babelonia. Le nuu o saua ina e Babelonia. Le wana o na whaatali lava ma mo i se lawe ai mai le atu. Le Israelu o fia whaalongo atu i se tala. Fia e mo moli mai e matanga. Se tala o le whaoletanga. Le wana tauto e sa ili ai lava i le atu. Se i lawe ai mai la tau mai whainga tā ma kuaponga. Ua whesanga i mai lato. A wawa matuale, ai lava se tasi. Lato te maua i le file mu, ma le sao le tonga. Lea wato e sa ili ai le Israelu i le atua. Le atua o le ola, le atua e kule awa. Le atua na lato o ese matau mamau mai ai. A o lea wala ngona le loto salamo. Se ia lofa ma lawe ai mai. E ui ai ma o le loto le nuku. Ai le ima mai ai le lofa tu no le tu. A wao le atua e tau si whea mainga. O le atua e wha maoni ana forfolanga. Na tali mai lava le atua ia Israel. Le ai le whai taunga o le nei afiafi. O wao lava o le ani. Ai le ai se wha ola o na o au lava. O afionga le atua na wala atu ila na uauna perfecto Isaia. E whai loa ilo na nuni. Wa o lava le nei mai le amatanga e o i le ngātanga. E le ai lava se atua e sili atu ia te ia. Ia i loa e le Israelu. O auna tali tonu ma tu mau whātua tua i le atua. E le ai lava se atua e tusa mano lātua atua. Sa avea i Isaia e whaima leo le fia. Avea i Isaia ma le na te au maia le tala le lei. Mo lona nuku, mo ona tangata. O se tala sa whaatoa file mu ai loto o popoli. Ma le mautonu o Israel. A wā ua le toi mautinoa pe au lia tai au. Pe toi aise luma naki o lu. A wā ua whaatafuna me uma sa Yerusalema. Ma whaatafea i lātou i muese. E pe ona i ai Babelonia. Ma nino ai uku o whai mamatua. A le aise atua. E le aise e whaola ma lawea. O le upu whaola i ngangana le tuspaia. Ua whaola ina lawea i. Pe soso ani whaola. E au mai ale manu malo ma le file mu. Le tato Pulega i nea fiafi. O le whaau le nā le tala le lei mo e maa. O tato tu lata i aso fia. E le so longa le lei pea aso o le soifuanga. O le aso o le lei. O le aso o le lei. O taimi ua fia. O taimi ua whanonoa. E whai matala whanonoa. Whai matala whabai. Me tutupu i lo tātou soifuanga. A le tala e tupu ai le mautinoa. Wao mai le tala le lei mo e maa. O awhawhi tā uri tātou te whesanga i ai aso. O awhi tā mawhaingatā e whea ngai mai tangata. Ia tātou maua bea le mautinoa. Ma tū mau bea lo tātou whātua tua.
e le whaavabau o tātou mawhatianga. Ai sea, leanga e le mawhai ona lilo i le atua o tātinga. Lo tāma puea i asa uma, e sila fia e le atua meuni. Leanga o le atua o loo i nā, o loo i nei. O le atua e la talata, ma mafuta mai a te tātou. Ma e tali mai lava o ia i nona lava taimi i wha le atua. O le atua o le afuanga o le tala le lei. O le atua na te au mai o le tala fia fia. A o le tala e wha tupu pea ai le wha tua tua o tātou tangata le mautonu. I le ao mai pea o ana fionga pa ia. E pei ona iai foi le nuku o Israel. A o le tala le lei foi le nā o tātou poto mai e wha manatuina. Le soifua mai lava lo pele o Jesu Keriso. O le wha olo le lalolanga. O so ta ua le atoa. E wha atoa ina i le. Lo ta ua le tango lima, ma le mātitima o le tautua ina o a inga, ma le ngā ruenga le tua. E wha tutungu ma wha tupu e leri. O le nei aso saa ua wha tūlanga ina mo le nei wha moe tā ua. E o mai whatasi ai le tātou pulenga e mā futa whatasi, ma wha manatu le alofa tū noa o lo tātou atua. E ala ina na liu tino tangata i le nei lalo rangi. E ala i le pepe o le Kerisimasi. O pese senga masiva tātou te pati patia ma pi ia ai le wha maoni o le atu. Ma le siri ese o tātou atu. E ala i lona wha manatu ina. Ma le talia ina o le tala le lei tala fia fia. Tala o le oli oli. I le soifua mai o lo tātou whao. O le whaola mo oe mau. O le tala le lei lava le nā o le au Kerisiani. A le whaalinga o le au au. Le atua e tō tasi. O le atua e alofa ma alofa muti babi. O le atua na te whaola i a te oe mau. Ai mase rawa i tu aso whapenei o lo whea ngai ma le tātou Pulega. O le mea munu. E le mawhai e upu matala o na wha ma wha maise o tātou ai. Ai o na o le nganga lava o le atua. O na o le atua lava e au wala mai ai le sootanga o le tangata ma lana afi. Nā te wha i taimi whai ngatā ma taimi o pōpua ngā. Le Pulega ai mai se tupu langa tala bou. Se ua whamalo tau pati. Whamalo le wholau. O loo tau ngā pātia ma loo tau au rufia. Le tautua ino le whiau ma le ngā ruenga le atua. O loo tau soifua o fuina lava lea i le atua. E au auna ma tau tua i lona whina ngālu. Le Pulega ai. E le ai sina ma tā ua lo wafu sina o lilo i sila whanga le atua. So se ala lava e whatino aino tā o nanga. Po pese o vi inga. Tau tua i le whiau ma le ngā ruenga. Tau tua i te tonu a tātou a inga. E le aise mea lilo i le sila whanga le atua. A wai e le tangata o e manatu mai ai. O te tali tonu e le au whai ngā ruenga le atua. Le mafuanga. A o lo tau soi fua o foina ma whātua tua i le atua. O le afuanga leo le atua. Tupulanga talabou. A wane i ngalo lo tātou whasino mama. O oe maa o le pumanai o a inga. Le maa lo ma le ekalesina. A wane o tātou tūtū ma mao ma le atua e peo na whaia e Israel. O tātou e wha moe ai ta mai o le Pulega. O le au whai ngā luenga. Ai maise o ekalesia. Ma o tātou mātua. Manuia tere tupulanga whanau o le tātou Pulega San Francisco. Manuia tere lo tau alo atu. Le whamanatu ino o aso fifia. Ai maise o le soifua mai o le bebe fōu. Lea sa walo ia le perfecto o Isaia. E ingoa ia Emmanuel. Ua ia te i tātou le atua. O au lama o le alii. A le ai se whaolu. Ua nao au lama. Ono o Yesu. Manuia tele le tātou Pulega. Amen. Ia tātou toi vi atu i le atua. I le pese se lau walu situ. Mau inga i tātou koa.
Le atua pa i ae no mātou ta māo i le langi. Lau tutu, lau pulenga, i le ne tu laafi afi. E o foina atu la mātou taulanga, whātau waa i lumo o lau fio. Wa le mawhai lava ona wha tusa ina la mātou taulanga. I le taulanga lena e saunia e alai lo lava alo pele o Jesu ke viso. O le taulanga wa ato atoa. O le taulanga wa atoa lo na whaatino ina. O mātou maua i le ola lava e whaapapau. Au nisi nei o mea lofa le ali ie ne taua ao i o lātou rima. O toe o foina atu le ali ie. Te tasi o vaenga. Whai eila mātou taulanga, whātasi ei mo mātou tangata whātau wā. O foina atu ina iau ngā mo lau whiau ma lau ngā luenga. Alofa ta lia mai ma whāpa ia. Ono Jesu ke viso mātou talo o toi nei. Amen. Maintain esto whai i a Kerisimasi mon. Test. Watu le whamalo i le su i le awa. Iu mai kanan fō. Aoloa Autalavou nei seminare. Pacific School of Religion in Berkeley, California. Lausunga i Taitai, Tutu i o Tonga, Wharani,
mo le teiteina o le sauninga, o le amteina o Pesega, whanau Autalavou o le Pulega i San Francisco, whaafitai mo le taria alo ia o le ngalo le teina mo le whaitutusi mo lau whai ngāruenga. Ia o le lava le Pulega i San Francisco, le tari whiwhia lava. I alo ma whanau o le atunuu e meise le Kerisimasi, le au tawā mai nei au ong ma Swani, i lau tō noa wha tawai, i a pauna nei. Sau si temi whaao atu le ngā o te toina ma lau whai ngāruenga, e ao na whaari le ngā whiwhia, Autalavou o le Pulega i San Francisco i lau sunga i la wao, mo le teiteina ua whai mea lofa, i le tautusi lea i lau sunga mo le manuia le Kerisimasi. Sau, sunga i la wao, tui tonga, Parani, e mai tata watu tele mo le sauninga, e mato e saunia o sunga i la. Saunia fo e tupulanga Autalavou i San Francisco, Pulega, se tautusi mo lau sunga i toina, sa lesa whalau, mo le patinao le Pulega te ukisa, manuia i Kerisimasi mo le tautanga fau. E uia ina iti ia e papa uia e o pe iau po le atunu. Ia, whapena fo ia mamaru lau whai ngāruenga ua lava mai mo le nei pa moe. Tātou o watasi mo le sunga i le whaiwhi au ia whale powono, o le sui leo le komiti a onga al tātou mtanga ruenga nei California i mātū. Ia, mai ma se tutusi mo whaiwhi au sunga ia al sana e te wati, ma le whalitua ia vita, sa mia foi Autalavou o le Pulega, manuia i Kerisimasi ma le tausanga fau. Ia whapea foi ma le sunga i whapengainga ia Absaloma to le foa ma le whalitua whapengainga i San Francisco. E ui ia tālasa mōl ma lofa Autalavou ia ai tau ia nei. O loo maua loo iai foi wa tuua mai lea e sunga i la wao mai kanan fau whaawina, sunga ia mai se, ma le whalitua ia mai se mea lofa tupulanga Autalavou. Umaina mai kanan fau tau sanga luafe luas fulmurelua o le sui o le Pulega San Francisco malo le tau mo te au na maruenga. And last but not least, Honorable Dr. Patsy Tito. Yeah. O le nā whakanea Autalavou Pulega mo ele te maitai fo mai. Ma lo le na lue mo manuia o Samoa i nei tala patai ma whangalo nei. Go back. Welcome back. Reverend Alsana e te wati, whalitua vita e te wati, ma le nofo ialo i asori e te wati, ma te wane e te wati, whengai la ua ma le whangalo roma. Lua masina leo te whomai. Welcome back. Next one. Yep. We say welcome to our ao Paise Poloka, Malfaltua ia Vaitoa Poloka, the 2023 Grand Full graduate representing San Francisco. And of course, we welcome Dr. Patsy Tito and the Samoan Community Development Center. I know John say this, they have a special name. I'll let her introduce the choir. Okay, we'll move on. Pesega Kerisimasi. This is not the first. We've been doing this for several years. The idea is that for us to come together and celebrate the birth of our Lord Jesus Christ as a people, as a Pulega, as a community in San Francisco. And we are thankful that one of our major partners in the service of the community, Patsy Tito and the Samoan Community Development Center, is here with us. Unfortunately, one of our officers for our Pulega, Treasurer Deacon Vai Tavai, passed away. He hasn't been with us since the summer. But he passed away. The good Lord has called him into heaven. There's a funeral service for him today. Tomorrow, the Pulega, as well, I'm asking all who will be able to attend. We will have a whaingateo tomorrow in honor of Vai before the service at 9 a.m. in Oakland or in Hayward.
So please come join us. We, the officer, as well as the Toina and our Whaingaruanga have agreed that we will donate $1,000 as a regular whaingateu. On me masani e tātou e 5 selau whaingateu mo uso Autalavou e Mariliu. I tai ia ono o te akono o le stasio ofisio na Autalavou. Leo o ai le hawheta la le tātou mea lofa mo whaingateu. Whapopo ai mana lofa i mātou ofisa. E hawheta la lono winga e lua hawhi tātou mea lofa atoa. O le awhaau tae au sunga i awawai i tātou tutupe. More than 10 years, he has been a good treasure for us. So we dedicate this Christmas caroling in honor of him. Also sad to report, Ruben, confirm, one of Tina Kerisimasi in San Francisco, Dorothy Lomoleo, passed away yesterday. So we also would like to dedicate this Pesega in their behalf. But I will have a few announcements. We'll come back to this few announcements. February the 3rd will be our next gathering. There will be no Pulega together. That's why we had the offering today. The offering today that we have will go towards the local Pulega 2024 in January. That way, when your Autalavou have your own local Pulega in your own church and parish, please, the registration fee of 200 that we usually have every year, we ask that we raise another 50,000 because inflation is getting high. And the cost of things together is getting high. So please, 250 per Autalavou. When you come in on February the 3rd, bring your 250 Autalavou and your list of all the members of your Autalavou. Yesterday, the pastors started to complain. There were 2 or 3 teams playing volleyball, but when it came to Sunday, nobody showed up. So we decided, do your list on the 28th, bring it on the 3rd when we gather together at the YMCA on Treasure Island with your list. And that's a list we will use for all the games. If your name is not on that list, sorry, unless there's a permission from the Whaifeau or Tina, you will not participate in our games. On that day too, before our games, on the 3rd, we will vote for a new treasurer. There was a suggestion that we vote today, but I say please wait until our beloved treasurer is rest in peace. So before basketball on the 3rd, we will vote for a new treasurer. So bring your nominations. The rest of the calendar for the year is this: Softball League in April, 16, 13, 27. Next, June, Memorial Scholarship Golf Tournament, 10 players from each Autalavou. This in the memories of all the Autalavou, all the Whaifeaus, and all the elders that have passed on. Next, July 4th or 6th will be a Samoan Youth Day for the Aso Tupulanga Samoa in the Bay Area in collaboration with Dr. Patsatito, the SCDC, and all the other NGOs here in San Francisco Bay Area. Next, August 31st and September 1st, our regular Mafkanga every year. We will have some more to say about this in the next coming month. November, volleyball, 16th or the 23rd at Westlake Gym. December 15th will be our Pesega game, Kerisimasi. And the end of the year, winter ball. Sorry, I wasn't aware that there was supposed to be a ball this year. So, after our Pesega today, we will have a vote whether we have a winter ball at the end of next year, because we need to plan. It takes money and effort. So please prepare to vote at the end of this, yes or no for winter ball next year, and then our officer will plan and prepare for that. Then come to the end. Next,
Back to the dedication of this Pesega for our treasurer, Vavai Tavai, and also our Tina Dorothy Longonel. I will ask that you all stand up as we spend a few seconds to ponder in their memory, and I will ask Reverend Fale Powono. He is the committee member from our Pulega and Tamaruenga to the main church in American Samoa. Shall we rise? Nai se kone, o na whai wina le sunga I whai whiau. Ia se tutasi tonu o lau Pulega le ngona uma lava I mātou te tutasi tali tonu lava I mātou le rie o le soifua ma le ola o le tangata o e tuina iai e iai fua le teimi te walau iai a mātou lolo tutu I o ruma I le nei tuasi mātou whalongolongo le mori mau Fatonu le mātou ngau, tāngā ngau. Soifua tautua se tasi o uso, se tasi o tamā. O loa lana tautua te tonu, o le mātanga tukulanga Autalavou I San Francisco nei. O whamotuina, lana unanga te tonu o le mātou Pulega, o no lau wala au paia. Awa mātou tali tonu o le atua. O iwa ao na sukulona ola. Watu la o fio te yalofa I fa ma fanfana ni tina ma fana pele ai mese o pai o ainga maleka le ai mese sa mato ngal ue fatas o fa motu si la o fio la no tu ton mo mato pule le ngate le se tas ko tina o lo la no so fu ta tu ton no Kerisimasi I San Francisco male Pulega o e wha mana mai nāna ngā le li lo mātou tua wha ma whanwhana oi le whanau ai mese o ainga male Kerisimasi o no le mātanga o mōtu sia le mātou sau ni atu mo Pesega ma moli mātou ia whaile ngā ma mātou o lofa anga moli atu ai whai ma vai mālu wha ma whanwhana I loto wha ma wau o ia o ainga mesio o whanau matina o motia le mafta mafuta mai la ia oe ne yasu fufuanga le awhenga iai ma lau whanau stonu le Pulega whawa Pesega whamana tuina o lau waso soipua le mātou titaro lea ia whamuia lau fio mea umo le mātou whaia le ia mawalunga sa viinga oe lo mātou tua ono lo lava suafa Yesu o mātou wole walau atuai Amen.
Daily City Youth Secretary Bernice suggested that we give it out and all the Autalavou will do their own rendition of that same number. So we're looking forward to that. Our order today will be first, Torina Fatua, Autalavou with Sacramento. Second will be Whengainga Saloma Tolefoa, Fatua, Autalavou with San Francisco. Third will be Palpuono for Buono, Fatua, Autalavou with Papawina. So my elder Sungai. Whengainga ya Tuwati Sana Fatua, Vita, Autalavou Daily City. Ai awe le whaaloalo i le tau pou San Francisco Pulega i whanganoa San Francisco Daku Patatito ma le SCDC. We will have you say something before you present Patsy. But now, welcome my officer, our officer what's left, Sungai Suitaita i atuatanga loa o pentu malipea. Ma le whaina tusi, pentu polau, mo le patangai o Daku. Was? Tulai of Tele Malawa, Male, Falano Tawai, Sura Sunga Torina, Malfatua, Malmamano, or Autalavou, says my Tato Pulega. Wow, I know my Sunga Tata. They are not to Faina, Fuanga, Autalavou, Pesega. There's no time limit. Or no Tato, Tato Bay Fabi, here that's not name. Ya, Ambela, Pulega, well, yes. It would give me for Papa Mayford. I will Saudi Mayford. I would like to ask, please, on this side, we need to have rules so the youth, the performers, have time to come in, please. There's a lot of seats over this side. You want to sit over here? Yeah, I will have a door.
Test, test. Lamoa Sauni. Joyful and triumphant, oh come ye, through Bethlehem. Oh come and behold him, for the King of Ages. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. He is Christ. Oh come my faithful, oh come my faithful, oh come my faithful to Bethlehem. Oh come my faithful, oh come my faithful, oh come my faithful to Bethlehem. Oh sing choirs of angels, sing exaltation, oh come, ye to Bethlehem. Oh come and behold him, for the King of Ages. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. Christ the Lord. Oh come my faithful, oh come my faithful to Bethlehem. Oh come my faithful, come my faithful, oh come my faithful to Bethlehem.
Cheers. Your name? Tamara Mara. Saharia. Amira Saharia. All grandchildren of Toina, the other set of grandparents are George and Joanna. George and Joanna, please stand up, George and Joanna.
Thank you very much. They are Palestinians. They are Palestinians from the Holy Land. And these are their grandchildren that Solomon. So I would like to spend a few seconds for us to pray for the peace in the Holy Land, for the sake of the Palestinians and Israel and all over the world. Shall we bow for a few seconds, please? Lord, you were born as the King of peace and power and glory. May your peace rule on earth, and especially in that holy land where you were born. Bring your peace among the Palestinians and the Israelites and all the people of the world, we pray. And all the people say, Amen. Thank you very much. Patonu sui tetali. Wa mawala ko no Autalavou mula sale mai San Francisco. Ya pea na fai roa. Arwa ni ya so fa fia. Ala valore ya kauni mai le tua mole kalsile fa wina pa mai San Francisco. Wala. San Francisco, Tula. Autalavou foi mai le Autalavou, pulang Autalavou ma San Francisco. Aveu foi masui o nei Autalavou ma ne Kerisimasi. Le whawhiro e tuaino sunga tuaina, whalau ma tinao Pulega. Whapea fwoi le ABCS o tātou Pulega, whawhito le tātou Pulega. Ia ma Autalavou se ese le nei lava. Moe. La vusa matu sau e pesena o le nei futu sanga. Ia o le matu tau whaiatu. O le tutana le matu wha moe moe i le matu pese whawhitai. Whawhitai le tua i no watatu au ia mai le nei afiafi o pesena o le Kerisimasi. So le mai ngalo na lua na matu ta leni ta tu te manatu ai I niso whanau a lea unia mai le Kerisimasi ia mese nei vai tau me alofa pese whawhelika su sa le we le lau tu whafonga iai umatu ina mai le pese o le tupu moni ia la matu tau whae tui fwoi. Ia tau anunga ai, la matu wha moe moe le yasu. Usi lau wha fonga ma le mai moa, o le sao ne lau Autalavou San Francisco, ia mo le tātou pesenga ni nei tau sanga. Nui lau wha fonga.
much. Hey, hey. mo le silfia e le alfia o le pese na ni ngana zulu ngan Frederica e te mia o famisionale sunga le o ia tu ata ngalo ia Frederica ia le pese lea a fa o matu lo matu sau e le matu tana kuku e le to suia le tana fa solo pito o uma fata onto fa na Yesu I Betlema o ma ma le kwa fito sanga tamo na tatu fama na tui au ne to sa tamo fai separate pea a fa pea na fa na Yesu sango o le ase fa tinonga ona tatu tu manga I funu e fa feilo ai le Mesia na vano ia e ana fa na
Yesu Samoa. Usila whafonga. Malau mai mo. How's everybody doing? Test. How's everybody doing? All right, it's that time of the year again, right? Anybody here been to Bethlehem? Yeah, that's what I thought. But we're wondering, right? Just what if Jesus was born in Samoa? How would that look like? What you think, sis? I think that's a good thought. I mean, I never really thought about it, but what if Jesus was born in Samoa? Would it be in a Faleo'o or Tanoa? Tunoa? Or what about the Umu? Umu. I know. Umu. Again, everybody here been to Bethlehem? Yeah, nobody knows about the Umu either. But I know one thing. We love singing. Me and sis love singing. I don't love singing. But, My brother can sing. He can right sing. now, we can lead into our song. Beana whanau Yesu I Samoa, o Autalavou se tunoa. E whaapu o mo ai maona matu, ua puti au maota. E au I se mata pala pala, o ta I le tau vela. Whaana mua sua I olo hua tua o e mawhana whana. Yeah.
Ia maramatu tāleni muni muni. E peo na whātunuina pono ina e leo tana vau. Se whati, se pese o oile tupu moni. O na mātou saone nei, peo na tuina mai pono ina i mātou e tau alunga i la mātou whamoe moe. E mo la mātou sau pesenga Pulega. Wa pelo sisila malau mai mo. Ya, oleh temi nei watu fa solo ile. Fa wina. Sono sopra fa buono, fa tua, ya bel malo na toko, para avançar, fa wina. Ya, olo temi nei.
ila wale sunga toina ma tua ion o foi ngā le tua ia mese lau te lengo mātang ua saunia tule whawhawina la foi se tau whainga whawhawina la tau whai o le tungau te inga lama o le tausanga fōua la ta mai o ngā luenga po whanga whawhawina au tonu whawhawina ia whawhawina i uma o tātou tangata o le li amen ia sao i mai whawhawina ia e uma lava tātou te whaia nei te atu i nei i hae tātou te maa lai ia sao i mai whawhawina
Ia tu mai se participanti te la va. Ya pasado cerca del proclame o la parte de tanto po legalizar Kerisimasi suga vai parte da tua eso de malo de Kerisimasi. Ya la volume ya sí. E mai as pati mo papauna sa kole. Mai se pati mo San Francisco. Ya mai se pati mo la Autalavou mo Sacramento. Awai patasi le nga patai mai pamaro. Pe ona tanua iai sumai te tai o Autalavou te tasi ki kai dia. Ele pasi dia lá se está lá que se falava nei usi mai lá mai boa mas lá faz como agora para que pia o teu voo te disse que ele se o essa uni alo eu faiba
Sai. Kaya tu e sunga pa Pulega mana atua. Kaya se no malo le Kerisimasi, te mo la pasa, e mato fiera tu fa. Ya le. Ole toe afianga le ro toe nei. Ole we have a special guest performing tonight for us, led by Dr. Pesega. This Samoan Community Development Center has done a lot for our Samoan churches, as well as Samoan community families. They have done a lot. They have done a lot. Give them a big hand, please. It's a pleasure to have them tonight. This is the first time in the history of this Pulega, and a special organizations come to perform for us. Why? Because they care and concern about the Samoan community. Now, la watu level no is sugar for mine. Dr. Pesega, and they said no man will for the Samoan community development center. The boy is starting to official nephew. You have to follow until you have time. Ia whakatai lava mo le awa noa I le stunga taitai a tatou mawhitanga nei. Asa, ia te whātalo whātu au te manao e mua mua o na lasia mai lumuan mata o whai pese, ia o na watu lai e se tala e tatou Pulega mo le mawhitanga nei a whiawhi. Ia whakatai lava mo le awa noa. Sleigh bells ring, are you listening? In the rain, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Down the way, if the bluebird can stay, is a bluebird. Sing a love song, where we stroll along, walking in a winter wonderland. It'll never build a snowman. We'll pretend that he is Parson Brown. He'll say, I am married, we'll say no man. But you can do the job when you're in town. Little Ia e mo lava on CV inga man whamanui le atua o mwhai ona mawase abu no whapene tatu te mafuta whaatasi. Ia o te whatalo whātu I le paia ma le mamalu tatou tupulanga mawhitanga nei a whiwhi o mātou nei o le siu fofonga le moana. O le polokalama I lalo le pamulunga o le Samoan Community Development Center I le mea o lo suaile whātou msili for mai a pati tito. Ia ona nei teiwa umina wato tala o le a matale mato Pesega I se pese fia pese a walo fatu I nai whanau I Israelu ma Palestine ma I lato uma whanau Samoa ma tangata matutua Samoa o le mwhai ona o sia mai le nei maasina a tausanga le maasina muli muli ne tausanga a usi o mai moro whafonga I se tamwhainga vai vai a le siu fofonga o le moana.
Gracias, participaste como dones,
Mau te whātawhanga atu I tātou mawhitanga, o le pese tuai, o le pese whatever, a o le pese ia. Si tātou pe pese ai whātasi pom na mole o le ataitai atu le si ufofonga moana, ai se whaumatu ai mato pese pese ngai nea fiafi, I se saunoanga pati pēr mai e matu pese nei, o te tai. Ia o lea, te nganga whaftai, I le sunga tuina, ala, whatonu, Pulega, Tamsese, of Luenga Paria, Sophie,
Pulega. I may say Autalavou taitasi. Ua a maia nei a wanoa auro le mawhaiona mātou ma futa ma mātou. E pese I tonu nei I mawhtana. Yeah, I'm going to say it in English because my Samoan's not as good. If you can see, or as John mentioned, the name of the choir is Siufafonga Moana. And when we think about Moana, we think about all the different blue of the ocean. And as you can see, a lot of our choir here, they come from different churches in the Bay Area. And one of the things John, as a faipese, she wanted to bring the choir to the community. And so this is the first of Siufafonga Moana, and that the Pulega gave us the opportunity to sing, to make our debut in the Pulega of San Francisco. So this is not the end of Siufafonga Moana. We want to invite all of you, if you have a chance in the new year, that you join Siufafonga Moana, so that by the end of next year, in the December 15th, I seen on the calendar, that when Siufafonga Moana is able to come back and join the Pulega, Autalavou Pulega, the stage would be all of you, the Moana of San Francisco. And so, before we come down, or we're going to sing, as they come down, on behalf of Siufafonga Moana, ole matou mea lofa le taluai ulo ua wala ua mawhaiona matou mai e pese matou mea lofa le whatawa tolu sila tala. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May all the joys and peace, may all the little kids get all their presents they want. In Jesus' name, amen.
Ape a mai si tātou pati tēne rā. Doctor, I salute you. Sauno atu toina, e whawina le tātou mawhtanga, e li talo, o na mawadau la manoa le o le karesia. Koe si se whai mai popolangan. Pia le tātou. Taila mula manoa, o le tātou whora i ana le sene, lua se lau, lua sut ma le lua takala, o le tupe tu whātasi sāwa ina, ka wāi whakma moe o tātou Autalavou, ia e se lau, lua sut ma le tāla, o le tupe whātasi nā sa tātou bawa le sene, whātasi ma tātou whāwhika whianga, tolu se lau ni masfuli tāla, o le whaamaina le tupe ia wā tātou. Sene le na fo mo sa moa, whātasi ma le mea lofa pa ia o tu ina mai, e te matai tule le sunga fo mai, whātasi ai ma le si fonga moana mo tātou tule ngai tolu se lau, o le tu whātasi ka ono se lau ni masfuli tāla, whātai vi ia ne piki. Just push to the front. Whaftaile, sukare, patolu, ia mol whaaloalo o tuina mai o le tuina. Whaftaile tua le nei whiawhi wa, mo wale apa noa e mafuta ai ma le sunga fo mai ma le se ufonga wana. E tasi leo me, te leo na mātou mo mia, ia ma titala le apa noa e awa i mai i kāne si whafu. Ia e se asatu, ai whaftaile nei whiawhi, o sunga fo mai ma le au pe pese o le si ufonga wana, ia o tātou mafuta. Ere suia se mea mai teimi o anoa. Teimi o isako, sunga li toina ia susua ma kenape. Le fōu mai o mātengi, ere suia se mea ia, ma sani ai tātou kurenga o tātou mafuta patasi. Watu ai whaaftai le sunga ni whaiwhau ia. Sana e te watu ma whutua. Mo monga i o toina, pe mate na nofo ai Sacramento. Lau mua o le Pulega o Sacramento. E se ala hona, sa whai tātou mawhtanga tele i San Francisco. O uma i ai tātou Pulega. Le whau tātou mai nei, i toi mawhtanga mulmuri al Pulega, il mea lo suele sunga ni whawhengainga i Alsana, e te watu man whentua. O le nganga o maua, tu lou, i e whaangā me tō tino al Pulega. Whea i ai wharsā, sa ti ngai ngai ta mā ma tina o Pulega. Ia ngā lea mō Pulega i ana mawhtanga. E watu pelai whaaftai lau sunga ni whawhengainga. Whaitua ma pia la silasi o tātou kānesia. Nā te whai whaaftai mō whaitea umalanga mō tō whaitua. Or the city, why do we do this? Whaia a meia. Whaia, why do we do this? Whamanatu ai a i tātou le na whaia oi ma, reminded us who our God is. The God that we serve is a faithful God. He's holy. He's eternal. E whamavau le tua. Nā lewa mai upo le pese le tātou le pese ai. O e whaia ana ngā ruenga e whamanui ai o tō. It's our job to continue to carry this through. Mō o tūpulanga mo ātai ao. Ne ia o rātou wola mo mātutau i le tua. Who does not want to serve the God that we serve? He gave his all for you and I. And au mai uma e le tua, lona pa ia mo lona mo magu. Whaola ina i tātou, ia o le māngare nā. Au me uma o whaile ne whiawhi ia, le so tātou viinga, au le viinga o le tua. Watu whai whaaftai lau suman whatonu mo tō ofisa.
Koina le awa poto, e tātou, ia inisi o tātou kāresia o le awa mai, ia o silfia. E la ngona le ngā whaafitai. Whaafitai fo i le awa, e te ia i tātou, le a tātou whai o le tātou. E sili ese lava oe ta maa e pa ia oe. E liu tino te ngata e ala i lo walo i Jesu. Se whaola i mātou le te ngata ang sana. Lo mamalu ma lo wha maoni le nā mātou te le maru ma lama iai. Wha ta waa i atu oe ti ngā i le ia ola le te ngata. Lea o le adi utino te ngata e mātou ke whamana tuina, whamaoni o lo walofa lea. O walofa lea o i whaua pēr i lunga o lau whanau ma lunga o lau Pulega. O lo watunu. Mātou whaafitai te mā. Whaafitai ni nei a fiafi. Sā o whaifi au ma o lāku wharetua ma e Kerisimasi ma Autalavou. Mātou whalongo i lo whamanatu mai. E pa ia ma le mamanu o lau fio. Pai le nā mā mātou mea lofa mo oe. Mātou ta lia ina oe. E iau mātou wola whapa ia ai ma whaia lo whina ngalo. Ue tu ina maia ia i mātou lau ngā wena. Mā ngalo se le atoa le nea fiafi. Whamanuia lau Pulega atoa e meise lamo a inga whanua noa. Whamanuia i le nau le ele nei mo le mea lo mafuta ai lau Pulega. Ia sanga vi ia oe ama i lau Pulega whaafitai.